me dey Isaiah Kodwampo obetumi afem the great ampo mbrembren won me nka mo ni ehwe too much G8 mo ye too much na me so me I'm on fire. Breaking news as Sabre Abeka Yensano HRS celebrated Ghanaian lawyer Maurice Ampao ni yiri nimpo Mrs. Evelyn Ampao watwa nananum ewo ensiedo na ebusiafo ensemwe akoya ro senkese pe mo ya because obi enim from records kamfo a lawyer Maurice Ampao ebribia so wonya opportunity si wotna fidie so anase TV so radio so bibia na se wo kana ne yire enwo asema na wawe enwo asema wotimi kamfo ne yire na esifa na te se asemwe to no Sabre yi na te se akoya ro senkese pa na ne yire Miss Evelyn Ampao yi chese woja enkolam yenu entafo ewo echi enini kuno lawyer Maurice Ampao na se de nam so emano ehwene kwa ebusafo mo fa nche Sabre yi sheda emetoda nchiremu sheda bana se we film no eno eni asema yensa aka na se na eni sifatia nti menuaba eke kapa wa ha yebeko ensem no emuniti kan ho na yemobo ensem no ewu ekia lawyer Maurice Ampao oyobi Ghana ha te say obi a wo ka say lawyer ye nim no pa de it maka say wono number 1 a sign ni involvement in social issues as semesi wo man mu na te so de na no atum no wo ka wasem na bibie ni na te so we very active pa na asense atum Sabre we mu no dia kaka na betimi aka fon na mama na makonya yiso achia washafo anyway tifo ye share ye papa se de wudi kan na wo ye lawyer te se budo na enim no enam ne nkasa ye efa ensema ya na ekoso wo memu hu ni sem wo se ye mfa ye entu ye na wakwa ye lawyer no ni mu mra so de wo oba ebebeka ye ensem no ma ye hunu na ye jinabia na sese de ensem no etie na in this time na ye arawusem we atono de betimi aka ne se ye ma no yakọ ene hyeden because obi nim nyamena na ema ono a na wosanso eje yenim se we enye ade a wobefa ne totoroto sa de biada because said na wudi kan wo dane da wo babonten na wokasa ede afa na yere hu a ye hwe last time a se na emada na wo celebrity yere said o kan ye for 10 good years a wo mo ware ye na wo mo enyaba ni nyina mu no ba na mpa ba wo de mpaibo ede srera de se wo nyaba ba kumpa enumu na chesenyame edodom no entafo itutimo se oba no wo bia chese waboa no wakoni asa bebre so ebusuamu awaremu adwumamu bibiam enti metimi aka se wahwe adekase e pa nanso so ene kana awrechiche wo nipa wo nim se nyame na wagye no ne nimbuta yenti ante eden a wo bechiche ne re asma okay ama sisi I'm just imagining the state of home sisi because this is the same man or can say for years na wo pe ne law certificate o ye djuma kra na just won ye djuma po ye ne na sustaining no ne sustain at say ultimate say for most of the conversations ne na abwana why a strong pillar behind him for quite a while and say no to me ejina na so ahwefie na Sabre ye mo nyama mo makrempo nyihe I thought I said kwa no do pepe so metima ye okay on their own na the yiri film no arrow because I say obi na kan asem kaye de kan ne ka be man ko no ban hwe ye nkwada because I say mema hwe ye nkwada no all the time no obeka bibi ni na wo hunu so a na dwen all the time ebeko ne yiri say anka me yiri wa ha nkono na yesi anka wa ha nkono na hwe nkwara no nko wa ha nkono na yesi diama because I say mema dia the type of say like omo ye busy with ye wo madwuma na yinti efia de se ba be ka ho nkwada suku na nyoma ese ba bebom ebe difficult time ede amana se de make an nyame nkuto na ebetimi aboa na mana pass through all this too early but me say me say after this can he come back on his feet because or fap him or strong go the few on China
it's a serious blow. Sure. It is said they coming, but also or a very they tell me this and say we just from fashion say too early, but you didn't say or a very jovial, hard person like about all out. Sure. And you hear himself from the conversations there because of the so and I say the backbone. Ni strength or derive free ni yere ewo 90 ni really feel in this emitia where we want to say what you say we dey unexpected me nya sure say what prepare na drink crap o say what they prepare say bibi but like atun eyem pofrimu na say ya repan so at least what you say oh dey ko dey o me share that and then starting cycle my dey say bibi etimi si sure bibi etimi si but we dey quite say improve passion yante ne yare yante ne hwe ne ebae anana masa wo ka say bia obesa agina ne na so ebiema obetimi there is always a way out now so ade na take time because obi a waboawo obi a wagina wachi obi a wabo wachi dom wo nyuma bebremu wo confident ni ya like onunti na ama wabeye nia wabeye anase onunti na ama wo ni swade hu no obotaye ananka wo wa brabom etimi abamu na empofrimu all of a sudden watimi afi wonu it will be hard say ube kasa uru ebetimi afi all the time the scar will be there den ya say okase ni we fi say den components still ko twa nko ade na ni eboso a obehunu na ni eboso a obekai na the moment na ni bebon kwada ne so no obekai na the moment a opie koba ekohia amfofo no wo mo sere wa abontin na ni refi ne ho component the moment obedru fi onye hu kwada no kwada obekai say na obi kai ho na obi ewo ye nche na obi wo ho no mo a wo hwetoto enwoma ye enti like ebema na obefa ya obebi obefa nyoma bebre mu ba ene ye kana nyame ahoden ne na basaba ne so it will take time but obetimi overcome erade same way the emo ya wo sempa na every simu so de every way mu de emo odi ankasa owo ne de chese do na edos owo 2021 de wo ne dos no crepa just 2 months into the year na enim se obia sha afia si no high expectations so nyema be kodi coronavirus be ko bibia na se obia high hopes na se emia dana be se no we de arobo sem kese baba ni nyemu no se afei na ensem na beto danti de wo mu bia no ye de ni ebedi echire ne te se ntie de wechire no ye tibia ye de asomo e wo fidie so nti mun hye so na mun stay glued to mo fidie no so na se mun subscribe na mun notification bell no say na be ya every bia no update bia ba na say the two a won fit me nya ntempa so etimi a follow story na a share de akowie ne de eko ewo too much gh so na ma owisu a enim de mejina too much anemu stress shedding everybody o e de ama papa lawyer Morris Amber says abre de nyakopo we hear the pass won cheche re na won so na ko nu ntimi nyina because everybody more day emu be ya so e ma ono ene ne buso ntinyakopon emmenu na wo mbata no na wo ma ne njaso a obetimi e de apem akokan e de free wo ya ne abepo a sabre abeja ne so emu nti me di esino obetimi a subscribe to channel sana mechanical no follow yen wo Instagram platform here Twitter platform at @tumagh_ Facebook so too much GH nana ma owu so a enemy me ne ekes kapan na isinko nyati nkomo nyame ya ma e be say dey sharp e macro bibia me de Isaac Odwampo obetun afem the great ampo mbrembrem wonu me nka mo ne hwe too much GH mu ye too much na me so me ye amo fire